Leitung mun tuamtuam a om Zomite, Zogam Media, Online TV, Zogam TV panin hong muak ung. Zogam TV episode lina tuni April kha 16, 2022 ni thuthak thuthang genna a kipan hi hang. Tuni in ah kei tawh mang pangkhawm dingin ah Pu Hau Mung hi a, i program director pen Pu Joseph hi, editor pen Pu Tang Khup hi in ah, tuni in ah ko tawh nang semkhawm dingin ah Siamah Sasan zong hong kihel thei ding hi. Tuni i thuthak thuthang sim ding a tomlak in ah, khatna Zogam galkapte, Zogam vanna mabante le thupiang tuamtuamte, nihna ZPCC pawl le kipawlna tuamtuam holimnate, thumna Tedim AD pa kisuam lum, lina CJDC thusuah tawh kisai ZPCC sandan le ngaihsutna, ngana Pidawta khua ah Myanmar galkapte le PDF pawlte kikapna, gukna Mizzima pawl in ZRA Zogam galkapte tawh kisai zuauthu tangko cih thute hi ding hi. Tu in ah thuthak a cing zaw in ah simkhiatna keimah Nang Khan Khup in ah hong nei suak ning. Zogam galkapte, Zogam vanna mabante le thupiang tuamtuamte. Zogam Charter zui in Zogam lam lamzawh nading, Zogam sungah bitna a om nading, Zogam ki-ukna phuhzawh nadingin Zomi Revolutionary Army Eastern Command, Zogam galkapte le Zomi Political Coordination Committee pawl in a beisa kal nih sung mainawt in kalsuan thei uh hi cih thu Information and Publicity Department Tanupi pa tung panin kiza hi. A beisa kal sungin Zogam galkapte in Zogam Cingpikot, Tongsial, Tuicinlui, Singlei khuate vanin kuan zo uh hi ci-in Colonel Mason in Zogam TV tanute tungah hong gen hi. Zogam galkapte Zogam vanna panin cidam takin ah a omna ciat uh zong tungkim ta cih thu kiza hi. Zogam galkapte in a van Zogam khua khempeuh ah khuanu khuapate, khangno makaite tawh kimeltheihna, holimna le Zogam thu le late kikupna kinei thei hi. Zogam galkapte thu, Zogam Charter thu le Zogam lamkhop zia ding mabante hilhcianna kibawl thei hi. Aw le tui sunga thupiangte holimna le kikupna kibawl thei a, a kihel khuami khempeuh lungkim mahmah uh hi ci-in hong gen beh hi. Zogam galkapte in a hong van kik zel nading uh le a kihtak uh galte bawlsiatna panin a kepcing nadingin hong ngen uh hi ci-in Colonel Mason in hong gen beh hi. Zogam galkapte in Singlei khua vanna panin a min a puam a kitheih ding a deih lo khua upa khat in Zogam galkapte tungah kohna a beisa kum 10 val sung tengin Singlei khua pen CNF pawlte in hong simmawh mahmah uh a, a ut bangbangin hong sikin nei le lam, a nek tui don, ak tui ak dak hong suhsak zel uh hi. A deih uh a ngah pak loh ciangin hausa upate hong vau thei zel uh a, khua le tui in hih CNF gamnuai mite kikihta in kilipkhap mahmah hi. Khua sungah tatsiatna simmawhna hong bawl simun mun dangah gen loh ding, ka gen uh leh a nungah hong thatlum ding cih vive tawh hong vau uh ahih manin tu ciangciang kuamah kipau ngam lo hi ci hi. Ukna buluh galkapte hong kah ciangin CNF gamnuai mite zong hong suksia semsem uh a, amau bek hi nawn loin pawl nih pawl thum hong kithuah thei uh hi. CNF kutnuai-ah gamtang PDF Hualngo kici gamnuai mite bang suksia zaw kan lai uh hi. PDF Hualngote in khua le tui sunga khangnote a hong galbawl phadiak uh hi. Khua sunga khangno kipawlnate zong hong simmawh in Zomi min tawh vaihawmna khatpeuh hong langpan mahmah uh hi. Nunglamin zong ZYA vante hong suksiasak uh hi ci-in hong gen kik uh hi. Tukum a kipan PDF Hualngo pawlte tatsiatna pen a mulkimhuai gen kik dingin zong a lauhuai le zumhuai thu khat pen khua sunga nungak note a muhna peuh ah hong buansak thei uh in a kikham ngam la hi lo, a thuak nungakte zong lau la lau, zum la zum, kihtakna tawh a kidim hi mai ung ci-in khuami khat in a genna thu Zogam galkap mangpipa in Zogam TV tungah hong gen sawn hi. Tunai mahmah in zong a ni a mantakin gen leng April kha ni 4 ni CDF Hualngo ram galkap ka hi uh hi ci-in Singlei khua hong pai uh in ka nungak no uh pawlkhat thaumuk ngatin hong na buansak uh in mi tung na gen uh leh hong that ding hi ung ci-in na vau uh a, tun tua nungak note khitui naptui tawh lau in ling kei uh ahih mana a nu a pate un hong ko sim dan hi. Ka kohna ding uh lah thei tuan lo, hong pai kik le uh hong bawlsia leuleu ding uh cih tawh a kithuak keikai hi ci-in a min a puam a gen ding a lau khuasung upa khat in Zogam galkapte tungah khitui luangsa in hong gen hi ci hi. CDF Hualngo ram kici pen PDF Hualngo min tawh ukna buluh galkap a zung panin a beih nading ngimna tawh a kiphut hi ci-in pulakna bawl ngei uh hi. CNF, CNA pawl in a makaih CJDC pawl sungah kihelin Myanmar galkap do dingin kithawi ahi hi. A thupulakna uh le a dinmun uh kilehbulhin khua le tui suksiatna, tangpi lauthawngsakna, khuanu khuapate, numei naupangte vauna, numei note buanna, namdangte simmawhna cih bangin hong gamta uh ahih manin Zogam sungah hih bang gamtatna le tatsiatna a bawl gamnuai thautawi kipawlna peuhmah kideih lo hi ci-in Zogam galkap mangpipa in gen hi. Zogam TV thukhante in a kitheihkhiatna CDF Hualngo pawl pen CJDC pawl sungah a kipawlpih CNO, CNDF pawl tawh zong mun le mual hangin kilem lo ahih manin Zogam sung tengah hong busa to in tatsiatna hong bawl uh ahi hi. Colonel Mason in Zogam security vai pen NUG kumpi Defence Minister te tawh kithuminna zui-in Zogam galkap ZRA Eastern Command in minam galkap hihna tawh mawhpuak a kila hi a, Zogam bin nading le khua le tui kemcing dingin limtakin ma kipang toto ding hi ci-in Zogam TV tanute tungah hong gen hi. Nihna, ZPCC pawl le kipawlna tuamtuam holimna. A beisa kal sung tengin ZPCC pawl makaite le tuipi galkai Zomite holimna maban kizom to thei hi ci-in ZPCC pawl thuvanpi in Zogam TV tanute tungah hong gen hi. April kha ni 10 ni-in Europe gam sung gam tuamtuam panin ZRA, ZNV supporter groups makaite tawh ZPCC makaite holimna hun khat kicing takin kizek thei hi. Holimna sungah Europe gam sung gam li panin makai palaite hong kah uh hi ci-in hong gen beh hi. Holimna sungah ZPCC pawl lam panin ZPCC le ZRA Eastern Command pawlpi dinmun le kivaipuak ziate, tulaitaka maban kalsuannate, mailam kalsuan ding mabante pulakna le hilhcianna kinei thei a, Zogam Charter zui-in Zogam lamzia ding vaite, mapankhop zia ding vaite kikupna hun khat nuamtakin kizek hi ci-in hong gen beh hi. ZPCC pawl in Zogam mabante le Zogam Charter tawh kisai thu le late kuppihna holimna pen gamsung gampua a om Zomi kipawlna tuamtuamte tawh a hun zui-in kibawl toto hi a, a beisa kumin US gam sunga om Zomite minam kipawlna, Zomi Innkuan USA kipawlna Board of Directors pawl tawh zong holimna le thukikupna nei ngei uh hi. ZI US kipawlna in Zogam Charter pen Zogam phuhzawh nadingin ngimna dinmun kivaipuak zia le kalsuan ding maban kician khat hi ci-in sangin thukimpihna endorsement a bawl khin uh ahi hi. Tua mah bangin a beisa kumin Zomi Innkuan Australia kipawlna, Zomi Association of Malaysia kipawlna makaite tawh zong ZPCC pawl in holimna le thukuppihna hun zang ngei uh hi. Myanmar gam sungah zong political party le social kipawlnate tawh zong holimna hun kibawl thei a, a banzomin kibawl to lai ding hi ci-in ZPCC thuvanpipa in Zogam TV ah hong gen beh hi. Chin Baptist Churches USA, CBC USA kipawlna Peace and Justice Committee panin makaite in Zomi Political Coordination Committee, ZPCC pawl tawh kimu dingin hong ngetna bangin April kha ni 10 ni-in Zoom tawh holimna hun khat ka na nei thei uh hi ci-in ZPCC pan Information and Publicity tanupipa in Zogam TV tungah hong gen hi. CBC USA pawl lam panin makai li kihelin ZPCC lam panin makai thum kihel thei hi. Hih holimna sungah CBC USA makaipite in Chin State sunga om minam tuamtuamte le thautawi galkap kipawlna tuamtuamte kikalah bangci bangin mapang khawmin vaihawm khawm thei ding hi hiam cih thulu tawh thusunna hong nei uh hi ci hi. Chin State sunga namke tuamtuam teng pen unau sanggam khat ahihna thu, Myanmar tangthu sungah Chin minamte pen Myanmar gam a gumkhia tawntung galhangte ahihna, Myanmar gam phutkhawm dingin thukimna a pia masa minam ahihna cihte siksanin tutung Spring Revolution sungah pankhop theih nading cihte hilhcianna le kuppihna hong nei uh hi. A beisa hun sunga kitelkhialhnate, kimawhsaknate nusia in kilemna a om nadingin bangci bangin ma pan leng hoih ding hiam ci-in thu hong sung uh hi cih thu makaite in gen uh hi. ZPCC pawl makaite in gamvai pankhop theih nading khat le khat kilem nadingin a masa in khat le khat kimuanna, mutual trust a om nading kisam ding a, kimuan theih nadingin bangteng hiam i gelna cih zong kitelpih kul ding hi. Tua banah kilemna le kipawlkhopna a om theih nadingin khat le khat kithusimna, recognition i neih kul ding. Om theih nading mapang pawl Chin Federal gambup phuhzawh nadingin a panpih pawl hi ung. Myanmar NUG makaite, US kumpi sunga makaite, UN makaite tawh kimu in Chin minamte ading mapang tawntung hi ung ci-in ah hong hilhcian uh hi ci hi. CBC USA PJC pawl in Myanmar gam sungah CDM movement a kihanciam hun sungin Chin State sung panin CDM a lut kumpi nasemte adingin US dollar million 1 val puak uh a, CNF pawl in CDF thautawi kipawlna a phuh ciangin CDF galkapte adingin gamdang mun tuamtuam pan fundraising bawlin tu-in US million 10 val bang ngah khin uh hi ci-in a nasepna uh a theihpih ZPCC makaipipa in gen hi. Thumna, Tedim AD pa kisuam lum. Tedim gamhuam gamuk Township General Administration Office, Township Administrator, Assistant Director, AD, U Cin Min Thawn pen April kha ni 6 ni-in Kawngciai Niangtui sai pan a ciah ciangin kikap lum hi ci-in Rih Media in Facebook page tungah tungtawnin gen hi. Khualval Lungtuak Media in a Facebook tung panin a hangsante in Buluh galkapte kap cih thulu tawh khuamial ma deuh in theih loh pawlkhat in thau tawh kap lum hi ci-in gen hi. Tedim khuanu khuapa a min gen nuam lo khat in a genna ah AD U Cin Min Thawn pen a kikholhpih midang khat tawh Niangtui sai-ah tukhawm a om hi a, thautawi migilo nih a sai sungah lut sukin AD pa koi pen hiam ci-in a sai neite kiangah a dot khit teh AD pa nung panin a suam lup hi ci-in gen hi. Kaplum migilote in pistol khat le automatic rifle khat tawi uh a, AD pa a kaplup khit ciangin a mawtaw tawh laksakin AD pa mawtaw mah tawh taikhia uh hi ci-in gen beh hi. Haimual khualam panin Tedim a zuan khualzin mi khat in Tedim AD pa a kisuam lup nizanin Haimual khua ah thautawi gamnuai mi pawlkhat in thau lawnin gualzawhna pawi kham uh hi cih thu Zogam TV thukante tung panin kiza hi. Tedim AD pa pen mi thunuam mahmah khat hi a, galkap kumpi in bodyguard ding a vaihawmsak hangin sang lo a, kei kuamah in hong mudah lo ding hi ci-in a lungmuang khat ahi hi. Tedim gam a khantoh nadingin a deihsak gam makai khat in Zogam TV tanute tungah hong gen hi. Tuikum January kha sungin galkap kumpi in Tedim le Tonzang Township a kigawmin Tedim District khat a kivaipuak ding thu a suah khin hi a, April kha sungin Tedim District zumpi a kihong dingin a kilamen hi. Tedim District ngah theih nadingin thaza in a khaktan nuam namdang ulian makai pawl, mi pawl tuamtuam a om hi a, NLD kumpi in zong a piak nop loh thu khat ahi hi. Galkap kumpi in Tedim District piak ding a gel ciangin kim le pam pan haza Zogam khantoh nading a khaktan nuam Zomite in thuneihna a ngah ding haza mi pawlkhat in ukna buluh galkap kumpi a do ding paulap Tedim AD pa hong suam lupsak uh hi zaw ding hi cih pen tangthu tuamtuam siksanin kimu thei hi ci-in a min a pulak nuam lo Zogam makai lui khat in Zogam TV tungah hong gen hi. Spring Revolution galkap kumpi langdona cih thute paulapin thautawi gamnuai mi pawlkhat in amau aituam lunggulhnate a tangtun nadingin a hanciam laitak ahih manin Zomi tangpi tangta pilvang takin thu le la khinkhai a, gam le minam a dingin kipumkhatin ma pankhop huai mahmah hi cih thu Zogam TV panin kong hanthawn uh hi. Thuthak lina, CJDC thusuah tawh kisai ZPCC sandan le ngaihsutna. Chinland Joint Defence Committee pawl in April kha ni 12 ni-in a thumveina thukupna thupulakna khat bawl uh hi ci-in Zalen thukizakna in a Facebook tung panin pulak uh hi. CJDC pawl sungah gamnuai thautawi kipawlna 18 kipawl khawmin thukikupna hong kah uh hi ci-in a thupulakna sung uah gen uh hi. CJDC a thumveina thukikupna sungah Zomi Revolutionary Army Eastern Command pawl pen a cianphet kipawlna hi ci-in kiciamteh hi cih thu thupulakna sungah kikhum hi. CJDC pawl in ZRA Eastern Command a mawhsakna uh tawh kisai-in Zogam galkapte in bangci ngaihsut uh ahi hiam cih thu theihnopna tawh Zogam TV tanute in Zogam galkap mangpipa hopih in thu kidong hi. Zogam galkap mangpipa in CJDC thupulakna sunga ZRA Eastern Command tawh kisai a thugen uh pen a nuihzakhuai le a zahpihhuai mahmah thu hi ci-in nuihsan sa-in hong gen hi. ZRA Eastern Command Zogam galkapte in amau CJDC pawlte hong do uh hi a cih zawsop uh pen kau nei kisungsia a cih banga a lehlama hong ngoh hi-in a hong do masa taktak pen CJDC pawl sunga kipawl CNF, CNA, PDF Hualngo, CDM, PDF Zoland le CNO, CNDF pawl hi zaw hi. Amau hong galbawlin hong do masa bek tham lo ZRA Eastern Command huam sung Zogam galkapte in Zogam security lak dingin NUG kumpi Defence Department tawh kithukimna Zomite tenna gam sung tengah gam hong kek uh hi zaw hi. Tua ciang ZRA Eastern Command in mipi bawlsia uh hi a cih mawkmawk zong a taktakin amau hi zaw kau nei kisungsiat man mahin mipi in a mawhsak ma-a ko kongzing le social media zuau thu tawh hong mawhsak masa uh hi zaw hi. Zogam khua tuamtuamah khua le tui susia in numei naupang lauthawngsak uh a, thaumuk tawh khualzin mite vau in neih le lam tampi a suh banah Zomi numeino kumcing nai lo nangawn a hong buansak uh hi zaw hi. Kawl galkapte tawh kipawl uh hi a cih mawkmawk uh zong tutung bek hi loin Spring Revolution a kipat a kipan mipi in ZRA Eastern Command a hong telkhialh theih nadingin zuau thu bekbek phuak tawmin Kawl galkapte tawh pangkhawm hi ci-in a gen mawkmawk uh hi. A gen masak uh a kipan tu ciang dong ZRA galkap le Kawl galkap pankhopna cih bang om lo ahih manin mipi a khemna uh a lah ding uh evidence nei tuan lo hi. A masa lamin mipi in ahi mah kisa a, tun bel kitel takin zuau thu bekbek tawh a hong langpan gige ahihna uh mipi in tel mahmah ta hi ci-in Colonel Mason in Zogam TV tungah hong gen hi. ZRA Eastern Command Zogam galkapte pen mipi in mipi tang a ding hi loin cih bangin ah hong gen ngam bilbel mah uh ei. A taktakin ah CJDC sungah kipawl a makai CNA pawl le a diakin Zogam lama gamtang thautawi gamnuai mi kipawlnate bang bek Zomi mipi tang a ding hi lo lua kisa, gam ki-ukna lamah a ukcip nuam, political advantage a la nuam, party politics hangin thauvui thautang tawi-a thu a nei nuam, gam le lei mun le mual kekin zawhthawh thu tawh a sut nuam pawlkhat in mipi min paulapa thautawi kipawlna a ding uh hi-in mipi deihna tawh kitel, mipi deihna tawh kisawl zong hi peuhmah lo hi. A taktakin Myanmar gambup nangawn hih ukna buluh galkap kumpi kideih peuhmah lo ahi hangin galkap kumpi a hemkhia dingin thauvui thautang tawi a dokhiat ding vai tawh kisai-in mipi thukimna cih bang a kila hi tuan lo hi. Revolution ngeina mah bangin thau kitawi ahih manin kuamah in a kinial ngam lo hi zaw hi. Zogam sung bangah Spring Revolution le PDF min suangin tatsiatna, khua le tui suksiatna tampi kibawl zo ta. Zomi mipi in kining mahmah ta hi ci-in hong gen ve hi. Na up kei uh leh Tedim khua sungah vak phei unla, khuanu khuapate dong sim leute a nungah kibawlsia lo ding hi cih a theih nak uh leh a lungsim tawng uh ah PDF thautawi pawl a kisan zawh lohna thu hong gen sim ding uh hi ci hi. Ei ZRA Eastern Command minam galkapte pen Myanmar gam sunga namdang minam galkapte tawh a kibangin professional army kician khat dinmun tawh a kikalsuan hi in, mipi awi loh thu peuhmah kivaihawm lo hi. Khua le tui kisusia lo hi. Numei naupang kilauthawngsak lo hi. Tuni ciangciang Zogam sunga khuaza dektakah Zogam vanna maban zomin kikuan a, khuanu khuapate, khangno makaite tawh kimu-in holimna ka nei thei uh a, i mipihte in Zogam galkapte hong itin hong muang mahmah uh hi. Khua tampi ah sa hong gawhin limtakin hong muak uh hi. A hun zui-in vanzawh nadingin hong ngen uh a, thautawi migilo gamnuai mite vauna panin a dal dingin hong muang mahmah uh hi ci-in Colonel Mason in Zogam TV ah hong gen beh hi. CJDC pawl thupulakna tawh kisai-in ZRA Eastern Command min tawh na dawn kik sawm uh hiam cih thu a kidot ciangin, a cik a cikin zuau thu tawh thupulakna a bawl zel mah uh hi in, Kawl galkapte in zong CJDC bang dan mahin minam galkapte a cianphet kipawlna hi ci-in a ciapteh uh hi ven. Thautawi galkap dictator-te zia le tong bang linliana a gamta uh ahih teh, tua ci zahin a dawntak cing thutakin sang kei ung ci-in Zogam galkap field commander khatin hong gen hi. Ahi zongin Zomi sungah hih thu hangin Zogam galkapte hong kilunghimawh ahih manin thu le la lam a van ZPCC pawl in thukhual takin dawn kik dingin kingaihsun hi ci-in Colonel Mason in hong gen kik hi. ZPCC pawl in CJDC thupulakna sunga a kiphuak tawmzuau thute tawh kituakin CJDC pawl a makai CNA galkapte le a kipawlpih Zogam lama gamtang thautawi kipawlnate tatsiatna teng limtakin a ni a kha tawh ciamteh a, NUG kumpi a kipan gam tuamtuama kumpite le UN Human Rights Council dongah puak dingin kigel hi ci-in hong gen beh hi. Tangpi theih dingin zong CJDC thupulakna tawh kisai dawnna khat ZPCC pawl in hong bawl ding uh hi ci-in hong hilhkhol hi. Zogam sunga minam khat le khat kikalah hih ci banga kidona gal, gala kibawlna, kilangpanna a hong phuang masak uh sangin Myanmar gambup in a dokhop ding ahi galkap kumpi pen target masa in a neih ding uh Zogam TV tanute in kideihsak hi. CJDC thukikupna sungah thukimna a nei takpi mah ahi uh hiam cih thu theihnopna tawh Zogam TV tanute in CJDC pawl sunga kipawlkhawm ZRA Eastern Command tawh a kilawmta alliance a bawl thautawi kipawlnate a kidot ciangin hih thu pen amau thukimna om lopi in CNF, CNA makaite in amau thu tawh a kipsak uh hi ci-in hong gensim uh hi. Thukhensatna khatpeuh ah dictator bang dan mahin CNF, CNA makaite in commanding position tawh amau deih bangin thu vaihawm uh hi ci-in hong hilhcian uh hi. Gen kizomin Gosing khua Zogam galkapte hong sim uh zong kuamah in awi lo hi. CJDC pen CNF, CNA makaite thuneihna nuai-a kipawlna ahih manin kipawlna dangte in thu kinei lo hi ci-in hong gen beh uh hi. CJDC pawl pen Chin State sunga om ukna buluh galkap kumpi a zung panin a hemkhia dinga kithawi Myanmar galkapte a do dingin a kiphut thautawi kipawlnate le a omsa CNA thautawi gamnuai mite kipawlkhawm hi a, NUG Defense Department in Western Command a makai dingin thu a piak CNA galkapte in khutnuai ah pangkhawm uh ahi hi ci-in CJDC pawl sunga kipawlkhawm thautawi kipawlna khat panin a min a pulak nuam lo makai khatin Zogam TV tungah hong gen hi. CJDC thupulakna tawh kisai ZPCC pawl bawl ding thupulakna le ngaihsutnate uh Zogam TV in ka ngahna bangun hih program a nung lamah thului simkhiatna khawk sung panin hun ngahna tawh kituakin hong simkhia lai ding hi ung. Ngana, Pidawta khua Myanmar galkapte le PDF pawl kikapna. Ukna buluh Kawl galkapte in a beisa kal khat sung teng Kawlzang sung Pidawta khuakim khuapam tengah galkuanin PDF Kalay Division 3-te phualpi valh uh hi ci-in Zalen thukizakna in a Facebook tungah pulak hi. Pidawta khuapi pen Zomi tampi tak a tenna Kalay Kabaw Valley sunga Zomite khuapi khat hi a, Zomite khuapi sungah gal kikapna a hong om manin Zomi a kuamah peuh in kilunghimawh in kidah mahmah hi. Zogam TV tanute in zong Zomite tuahsiat ding kiphal lo ahih manin nakpi takin ka lunghimawh uh a, gal kikapna sunga om kha laizom Zomi u le nau, nu le pa, pi le pute khempeuh Pasian khut in hong kemin cidam takin suahtakna ngah theih nadingun Zogam TV tanute in thu ka ngen uh hi. Zalen thu kizakna a genna ah PDF Kalay pawl panin galhang mi thum in sihlawh uh a, guk liam hi ci-in pulak uh hi. A sihlawh galkapte le a liam a bai tamzaw pen laizom Zomi vive hi ci-in Zogam TV thukante in hong ko uh hi. Galmai-ah a nuntakna a piakhia Zomi galhangte Zomi TV pawl in zahtakna kipia a nusiat a innkuanpihte tungah Pasian in hehnepna a piak nadingin thu ka ngen uh hi. Tua bangmahin a liam a bai Zomi galkapte zong a manlangin damna ngah nadingun thupha ka puak uh hi. PDF Kalay pawl pen Myanmar Spring Revolution hun sunga kiphut masa mipi galkap hi a, ki-ukna le kivaipuak zia kipan galkap thukhun zuihna lamah a picing mahmah pawl ahi uh hi. Khamtung lama PDF pawl tawh a kibang loin ukna buluh galkapte do ding bekmah ngimna in nei a, khua le tui a susia lo, a hi thei zahin numei naupang a lauthawngsak nuam lo mipi galkapte hi kici thei hi. Ukna buluh Kawl galkapte in PDF Kalay pawlpi a sim manin Zomi khangno pawlkhat in sihlawh in Kawlzang sunga Zomite khuapite panin khuamite galtaina thu ka zak ciangin ka lung a nuam het kei a, ka dah mahmah hi ci-in Zogam galkap mangpipa in Zogam TV tungah hong ko hi. Zomi khangnote nuntakna pen pammaih mahmah, gam a dinga kipiakkhiatna uh sang mahmah hi. Ahi zongin galvai pen strategy kisam mahmah, ukna buluh galkap kumpi a zung panin i hepkhiat zawh nadingin a dawn mun khat peuh panin i minam neu pawlkhat bekin a tuamdo sawm lo a gambup a minam thautawi khempeuh tawh khut kilenin i dokhop mateng galzawh nading haksa lai ding hi ci-in Colonel Mason in hong hilhcian hi. Gambup in galkap kumpi i dokhop theih nadingin gal lam makaipite in galzawh nading strategy limtakin a gel ding uh hi a, mualtung mi thautawite tawh a pankhop theih nadingun thu a vaihawm ding uh hi zaw hi. Tua mah bangin Zogam le tual sungah zong eima mun pan bekin a do hi lo a, gambup kalsuan zia tawh kitonin i pan theih ding kisam mahmah hi ci-in hong gen beh hi. Thuthang gukna, Mizzima pawl in ZRA Zogam galkapte tawh kisai zuau thu tangko. Mizzima News in Burmese thukizakna in a Facebook tung panin April kha ni 9 ni-in ZRA Eastern Command tawh kisai zuau thu khat hong tangko hi. PDF Hualngo gamnuai thautawi kipawlna in Zogam galkapte langpangin a cell phone om manin a mun kithei lo khamtung lo zau khat a kicing zavom kungte kisuksiatna lim suang uh a, ZRA Eastern Command pawlte zavom cinte kisuksiatsak hi ci-in zuau phuak tawm uh hi. Tangpi in ZRA Eastern Command Zogam galkapte a muhkhial theih nading ngimna tawh PDF Hualngo pawl in a phuahtawm zuau thute Mizzima News in Burmese pawl in zuau thu maw thutak cih kantel lopi in hong tangko uh ahih manin ZRA Eastern Command in a lungkim lohna thu uh genin ZRA Eastern Command tawh kisai zuau thu a phuahtawm manun a thum kik nadingun thu pia uh hi. Tua banah tu laitak pen revolution hun sung ahih manin hih bangin ZRA Eastern Command tawh kisai a kiphuak tawm zuau thu khatpeuh tangko sawnin amau mah in zuau thu a phuahtawm uh leh mawhsakna le revolution hun tawh kituak a mawhna dan kipia ding hi ci-in ZRA Eastern Command in laipi lengla khauh hi. Hih thu tawh kisai in Zogam TV tanute in Colonel Mason hopih in a thu a la kidong a, ama genna hih PDF Hualngo pawl in a khua le tui sunga a tatsiatna teng uh Zogam galkapte in a theih cianga hong langpan nadinga thu a phuak tawm sinsen hi in, tua pen Mizzima News in a gen sawn bel thuman lopi khat, media ethic tawh kituak lopi a a sem, gamsung a susia mipi a khem, Kawlgam sunga minam khat le khat kilangpan nadinga tha a pia hi in kilungkim lo hi mah hi. Mizzima News in hong dawng kik lo ahih manin kei mahmah in a uliante uh ka theih hi in ka hopih a le ka reporter te in a suaksak sawn kha hi in, nang dinmun zong limtakin hong pulak kik nung ci-in hong ci uh hi ci hi. Mizzima News pen nidang peka kipan media kician khatin a ding hi-in hih Spring Revolution hun sungah reporter kisam uh ahih cianga ei Zomi khat na cial uh in tua Zomi reporter pen ZRA Eastern Command Zogam galkapte a hong langpan gige khat na hi lai sawna tua gen bangin a tangko uh na hi mawk hi ci-in hong hilhcian hi. A tungsiahte un zong a thei hi loin khat le khat kilangpan nadinga thu a lomtawm uh a tangko hi mawkin Zomi sungah hih banga zuau thu phuaktawma gamtatna pen hoih kisa mahmah lo ahih manin mailamah hih bang thute a piana le thu kibawl ding hi ci-in Colonel Mason in Zogam TV tanute tung hong gen hi pha hi. Tuni a dingin ah thuthak le thuthang i simkhiatna pen tua zah hi. Tuna a bana Siamah Sasan in ah Zogam Charter Burmese version in ah simkhiatna hong nei ding hi. မင်္ဂလာပါရှင်။ ကျမကတော့ Zogam ပရိညာဉ် တင်ဆက်ပေးမယ့်သူ စာဆန်းဖြစ်ပါတယ်ရှင်။ Zogam ကြေညာစာတမ်း။ လူမျိုးတကာတို့နှင့် လူသားတစ်ရပ်လုံး ကြားသိစေရန် ဇိုမီးလူမျိုးများ၏ အနာဂတ်အရေးနှင့် သက်ဆိုင်သည့် အရေးကိစ္စအပေါင်းတို့အား ဇိုမီးအမျိုးသားကိုယ်စား အောက်ပါအတိုင်း ကြေညာလိုက်သည်။ ဤကြေညာစာတမ်းသည် ဇိုဂမ်နှင့် ဇိုမီးတိုင်းရင်းသားတို့နှင့် သက်ဆိုင်သည့် အခြေခံနိုင်ငံရေးအခွင့်အရေးနှင့် တာဝန်များ၊ ဘိုးဘွားပိုင် ဘူမိနတ်သံနယ်မြေနှင့် မြေယာပိုင်ဆိုင်ခွင့်၊ အခြေခံစံနှုန်းတန်ဖိုးများနှင့်အညီ ခေါင်းဆောင်မှုအားလုံးသို့ အကျုံးဝင်သည့် ဇိုဂမ်ပရိညာဉ်ကို ရေးဆွဲထုတ်ပြန်ခြင်းဖြစ်သည်။ ဇိုဂမ်ပရိညာဉ်သည် ဇိုဂမ်တွင် ဇိုမီးလူမျိုးတို့၏ မွေးရာပါအခွင့်အရေးများဖြစ်သော လွတ်လပ်စွာရှင်သန်မှု၊ ကိုယ့်ကံကြမ္မာကို ဖန်တီးမှုနှင့် တရားမျှတမှုနှင့် တန်းတူမှုစသည်တို့အပြင် အပြည်ပြည်ဆိုင်ရာ လူ့အခွင့်အရေး ကြေညာစာတမ်းပါ စံချိန်စံညွှန်းတို့အား လိုက်နာရေး စသည့်အရေးအရာအားလုံးအပေါ် လွှမ်းခြုံသက်ရောက်သည်။ ဇိုဂမ်ဟုခေါ်ဆိုသော ဇိုမီးတိုင်းရင်းသားတို့၏ ဘိုးဘွားပိုင်နယ်မြေဟုဆိုရာတွင် ဇိုမီးလူမျိုးတို့၏ ရှေးယခင်ဘိုးဘေးဘီပင် အစဉ်အဆက်မှီခိုနေထိုင်ခဲ့ရာ တဆက်ဆက်တည်းရှိသော ပထဝီနယ်မြေဒေသများအား ဆိုလိုသည်။ မြန်မာပြည်နယ်နိမိတ်အတွင်းတွင် အရှေ့ဘက်လားသော ချင်းတွင်းမြစ်၊ အနောက်ဘက်လားသော အိန္ဒိယနိုင်ငံနယ်နိမိတ်မြစ်၊ မြောက်ဘက်လားသော အိန္ဒိယနိုင်ငံနယ်နိမိတ်မြစ်၊ တောင်ဘက်လားသော လိုင်မီးလူမျိုးတို့နှင့် နယ်နိမိတ်တစ်လျှောက်ရှိ ဇိုမီးတိုင်းရင်းသားမျိုးနွယ်စုတို့၏ နေထိုင်ရာ နယ်မြေဒေသများနှင့် သဘောချိုင့်ဝှမ်းဒေသ၊ တောင်ဘက်ခြမ်းအစုံ မဏိပူရမြစ်တစ်လျှောက် နေရာဒေသတစ်ပြင်လုံးအား လွှမ်းခြုံသည်။ ဇိုမီးဆိုသည်မှာ အထက်ပါဇိုဂမ်ဟု သတ်မှတ်သည့်နယ်မြေဒေသများကို ပိုင်ဆိုင်ခဲ့သောလူမျိုး၊ ယင်းနယ်မြေပေါ်တွင် ရှေးယခင်ကတည်းက မှီခိုနေထိုင်ခဲ့ကြသောလူမျိုး၊ ဘိုးဘေးဘီပင်ခေတ်မှသည် မျိုးရိုးဗီဇအရ၎င်း၊ ညီနောင်ရင်းချာလူမျိုးတစ်မျိုးတည်းအဖြစ် ဆင်းသက်လာပြီး ချစ်ကြည်ရင်းနှီးစွာ နေထိုင်လာခဲ့ကြသည့် မိမိကိုယ်ကိုမိမိ ဇိုမီးလူမျိုးဟု ခေါ်ဆိုသတ်မှတ်သော လူမျိုးများ၏ တိုင်းရင်းသားအမည်နာမဖြစ်သည်။ ဇိုဂမ်သည် 1947 ခုနှစ် ပင်လုံစာချုပ်နှင့်အညီ ကိုယ့်ကံကြမ္မာကိုယ်ဖန်တီးခွင့်၊ အာဏာခွဲဝေကျင့်သုံးခွင့်၊ ဘဏ္ဍာရေးနှင့် အခွန်ဆိုင်ရာရပိုင်ခွင့်၊ ကိုယ်ပိုင်ပြဋ္ဌာန်းခွင့်အပါအဝင် တခြားကိုယ်ပိုင်ပြဋ္ဌာန်းခွင့်ရှိသော ပြည်ထောင်စုအဖွဲ့ဝင်ပြည်နယ်များနှင့် တန်းတူညီမျှသည့်အခွင့်အရေးရှိသည်ဆိုသည့် ဖက်ဒရယ်ဒီမိုကရေစီပြည်ထောင်စု စံချိန်စံညွှန်းတန်ဖိုးများကို ပိုင်ဆိုင်သည်။ ဇိုဂမ်၏ အချုပ်အခြာအာဏာသည် ယင်းနယ်မြေပေါ်တွင် မှီခိုနေထိုင်သည့် ပြည်သူလူထုထံမှ ဆင်းသက်သည်။ ဇိုဂမ်ပြည်သူလူထုမှ ရွေးကောက်တင်မြှောက်သည့် ဇိုဂမ်လွှတ်တော်သည် ဇိုဂမ်ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေနှင့်အညီ ဇိုဂမ်နှင့်သက်ဆိုင်သော အရေးအရာမှန်သမျှကို ဥပဒေပြုပြဋ္ဌာန်းမည်ဖြစ်ပြီး ဇိုဂမ်ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေနှင့်အညီ ရွေးကောက်တင်မြှောက်ခံရသည့် ဇိုဂမ်အစိုးရသည်သာ အုပ်ချုပ်ရေးအာဏာရရှိမည်ဖြစ်သည်။ ဇိုဂမ်လွှတ်တော်ဖွဲ့စည်းရေးသည် 2019 ခုနှစ် အပြည်ပြည်ဆိုင်ရာ ဇိုမီးညီလာခံမှ ထုတ်ပြန်သည့် ကွာလာလမ်ပူကြေညာစာတမ်းကို အခြေခံခြင်းဖြစ်ပြီး ဇိုဂမ်ပရိညာဉ်အတိုင်း အကောင်အထည်ဖော်ဆောင်မည်ဖြစ်သည်။ ဇိုဂမ်အရေးနှင့်ပတ်သက်သည့် အရေးအရာအားလုံးနှင့်ပတ်သက်၍ ပြည်သူအများစု၏ ဆန္ဒကို အခြေခံသည့်အပြင် လူနည်းစု၏ အခွင့်အရေးကို လေးစားသွားမည်ဖြစ်သည်။ Zogam နှင့် Zomi လူမျိုးတို့၏ အခြေခံရပိုင်ခွင့် အခွင့်အာဏာပိုင်ဆိုင်မှုသည် နိုင်ငံတကာ၏ အသိအမှတ်ပြုခြင်းခံရသော ဌာနေတိုင်းရင်းသားများနှင့် နိုင်ငံရေး၊ စီးပွားရေး၊ လူမှုရေးအရ တန်းတူအခွင့်အရေးရှိသည်။ Zogam အတွင်းရှိ မြေပေါ်မြေအောက် သက်ရှိသက်မဲ့သဘာဝ သယံဇာတများ၊ သစ်ပင်ပန်းပင်များ၊ တိရစ္ဆာန်များနှင့် နေထိုင်သက်ရှင်နေကြသည့် လူသားအားလုံးနှင့် သက်ဆိုင်သော ကိစ္စအဝဝအတွက် ဇိုမီးလူမျိုးအဖြစ် အသိအမှတ်ပြုသတ်မှတ်ခြင်းခံရသည့် ပြည်သူလူထုနှင့်သာ အကြွင်းမဲ့သက်ဆိုင်သည်။ Zogam မြေပေါ်တွင် မှီခိုနေထိုင်ကြသည့် ပြည်သူတိုင်းတွင် တပါးသူများ၏ လွတ်လပ်ခွင့်နှင့် အခွင့်အရေးများကို မထိပါးတတ်၍ လွတ်လပ်စွာ ကိုးကွယ်ခွင့်၊ ယုံကြည်ခွင့်၊ ရိုးရာဓလေ့ထုံးတမ်းများနှင့်အညီ နေထိုင်ခွင့်၊ ဥစ္စာဒါန လွတ်လပ်စွာ ရှာဖွေခွင့်နှင့် ပိုင်ဆိုင်ခွင့်ဆိုသည့် အခြေခံလွတ်လပ်ခွင့်များ အပြည့်အဝရှိသည်။ Zogam အတွင်း မှီခိုနေထိုင်သည့် ပြည်သူများသည် နိုင်ငံရေးဆိုင်ရာ အခွင့်အရေးအားလုံးတွင် Zogam ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေနှင့်အညီ ကိုယ့်ကံကြမ္မာကိုယ် ဖန်တီးခွင့်ရှိသည်။ ဤဇိုမီးပဋိညာဉ်ကို လက်တွေ့အကောင်အထည်ဖော်ခြင်းသည် 1948 ခုနှစ် မြန်မာနိုင်ငံ လွတ်လပ်ရေးရရှိသည့်အချိန်မှစ၍ ဇိုမီးတိုင်းရင်းသားတို့၏ ရသင့်ရထိုက်သော ဖက်ဒရယ်ဒီမိုကရေစီတန်ဖိုးများနှင့်အညီ ပြည်ထောင်စုအဖွဲ့ဝင် ပြည်နယ်တစ်ခုအဖြစ် ရပ်တည်ကာ ဖက်ဒရယ်ဒီမိုကရေစီ စံချိန်စံညွှန်းနှင့်အညီ ဖက်ဒရယ်ပြည်ထောင်စုဖွဲ့စည်းနိုင်ရေးအတွက် ကြိုးပမ်းအားထုတ်မှုဖြစ်သည်။ ဖက်ဒရယ်ဒီမိုကရေစီစနစ်ကို ကျင့်သုံးသော ဖက်ဒရယ်ပြည်ထောင်စု မြန်မာနိုင်ငံအတွင်း Zogam ကြေညာစာတမ်းနှင့် Zogam ပဋိညာဉ်အား အခြေပြုသည့် Federated Zogam ပေါ်ထွန်းလာပါစေကြောင်း အသက်ရှင်တော်မူသော ထာဝရဘုရားသခင်ထံသို့ ဆုတောင်းအပ်နှံလျက် ဤ Zogam ကြေညာစာတမ်းနှင့် Zogam ပဋိညာဉ်အား ကြေညာလိုက်သည်။ ဇိုမီးနိုင်ငံရေးဆိုင်ရာ ပူးပေါင်းဆောင်ရွက်ရေးကော်မတီ။ Zogam ပဋိညာဉ် အခန်း 1၊ ဖက်ဒရယ်ဒီမိုကရေစီ ပြည်ထောင်စုနိုင်ငံတော်တစ်ရပ် ပေါ်ပေါက်လာရေးအတွက် ဇိုမီးတိုင်းရင်းသားပြည်သူတစ်ရပ်လုံးကိုယ်စား တိုင်းပြည်နှင့်လူမျိုးအတွက် တာဝန်ယူတာဝန်ခံမှုအပြည့်ဖြင့် ဇိုမီးနိုင်ငံရေးဆိုင်ရာ ပူးပေါင်းဆောင်ရွက်ရေးကော်မတီမှ အောက်ပါအတိုင်း Zogam ပဋိညာဉ်ကို ရေးဆွဲအတည်ပြုပြဋ္ဌာန်းခြင်းဖြစ်သည်။ ဤ Zogam ပဋိညာဉ်သည် ဖက်ဒရယ်ပြည်ထောင်စုအတွင်းတွင် Federated နယ်မြေတစ်ခုအဖြစ် Zogam ရပ်တည်နိုင်ရေး ရည်မှန်းချက်ပန်းတိုင်နှင့်အညီ Zogam ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေတွင် အခြေခံရမည့် အခြေခံမူများနှင့် ဇိုမီးတိုင်းရင်းသားပြည် အခြေခံအုတ်မြစ်ဖြစ်သည်။ Zogam ကြေညာစာတမ်းတွင် ထည့်သွင်းဖော်ပြထားသော Zogam နှင့် ထို Zogam နယ်မြေဒေသအတွင်း မီးတင်နေထိုင်ကြသော ဇိုမီးပြည်သူများသည် မြန်မာနိုင်ငံအတွင်း ကိုယ်ပိုင်ပြဋ္ဌာန်းခွင့်အသီးသီးရှိသည့် ဖက်ဒရယ်ပြည်နယ်များနှင့် ယင်းပြည်နယ်များအတွင်း နေထိုင်သည့်ပြည်သူများနှင့် တန်းတူအခြေခံရပိုင်ခွင့်အားလုံးရှိသည်ဟု ဤ Zogam ပဋိညာဉ်မှ ခံယူသည်။ မင်္ဂလာပါရှင်။ Thului le thutak khawk sunga Zogam Charter Burmese version hong simsak Siamah Sasan lungdam ei. Tuna holimna le sandan muhdan kikupna khawk sung panin ah PDF le ZRA kilamdanna cih tawh kisai in ah, Zogam TV anchor Pu Hau Mung in ah ama muhna hong gen ding hi. Lungdam ei, Siamah Khup. Lungdam ei, tuni Zogam TV hong en mimal khat ciat tungah nakpi takin lungdam hi. Ina, tuni a kong gen ding thu pen kipawlna tawh thukhensat cih muhna hi lo ina, kei mimal muhna hi cih tua a masa in ah gen nuam masa hi ing. Tuni ina i gen nop ina PDF le ZRA Eastern Command kilamdan zia tawmno khat kikum ni. PDF i cih tak ciangin ah NUG te in ah a masa in Federal Army hong phuat sawm in, Federal Army hong hih sawm in ah tua pen lem lo kik, bang hang hiam cih leh Kawl minamte a dinga galkap nei lo ahih manin ah lemtang lo. Tua ahih tak ciangah Kawlte i galkap dingin ah PDF hong phuangkhia suak hi. Tua ahih tak ciangin ah PDF i cih pen a thupi hi. In ah ahi zongin Defense Minister U Ye Mun in ah a genna ah a omsa EAO thautawite tungah vaikha in ah PDF te a kitangsap bangin ah thaukap sin zong na pia unla, tua khit tak ciangin ah a mun a mual ding uh zong na pia un ci-in ah a na vaikhak hi. In tua khit tak ciang bang vaikha lai hiam cih leh PDF i cih pen amaute i galkap nading ahih leh Minland zang sung bekah galkap ding hi ci-in ah U Ye Mun in ah a gen hi. In hih mun san ah NUG te i hih Defense Minister U Ye Mun i a gen bangin ah hong kalsuan toto peuh le pen PDF le tu laitak a i minam galkap ZRA te pen buaina hih kal ah om het lo ding suak hi. Tua ahih mah bangin ah amau tua bang hong kalsuan in ah hong hi to leh in a diakin EAO a omsa thautawite i commander nuai-ah amau cih bangbang hong ngamta in ah amau koihna a mun uh zong kingen in tua khit tak ciang amau zong zang sung mah hong ngamtang takpi leh pen hih minam galkapte tawh buaina om het lo hi cih tua PDF te i kalsuan zia i a tungsiah lam panin ah a kivaikhakna PDF pen tua dan hi cih tua kei telna ciang hi. Tua khit tak ciangin ah ZRA Eastern Command i cih leuleu ahih leh minam galkap hi a, amau pen Federated Zogam i ngah theih nading, self determination i ngah theih nadingin ah amau tua teng i ngah to theih nadingin ah hong kalsuan toto, hong kalsuan toto ding hi a. Tua ahih mah bangin ah mi pawlkhat in ah ZRA Eastern Command in ah galkapte kap kei ci hi. In hih mun san a kitelkhial thu hi. Amau den a ka cih mah bangin ah amau i ngimna hi leh galkap ukna buluhte bei ding, tua khit tak ciangin ah Federated Zogam ngah ding, self determination tuate a ngah dongin ah hong kalsuan toto ding a, bang hangin ah tu laitakin ah amau ukna buluhte kap lo hiam cih leh amau pen hih EAO thautawi kipawlna khempeuh, mualtung mi thautawi kipawlna khempeuh kizopna om diudeu a, tu laitakin ah kap zenzen lehang i vekin ah kithukim lopi in ah a munmun ah kap lehang, mun khat mun nih peuh ah kap lehang pen la kizo lo ding, tua khit tak ciangin ah a nungah i mipite galtai tam ding, i mipite haksatna tuak ding cih a dang thautawite kipawlnate tawh kihona, kizopna, kithuzakna zui in ah amau pen tuni ciang ukna buluhte hong a kap nai lo hi. In amau pen tua bangin ah hong kalsuan toto ding a, in i ngimna mah siksan ah hong kalsuan toto ding a, kap hun, hun ei cih tak ciangin ah hong kap ding hi pan hi. In hih mun san ah mi tampi takin ah, hih state bangci dia CNF, CNA te tawh kipawl loh phamawh hi, state government tawh i kipawl kei leh amau mah tawh i kipawl kei leh ei i deih ahi khat peuhpeuh state ah ei i Tedim gam ah, Tonzang gam ah, Cikha gam ah ngah lo ding hi hang ci kha, ci thei hi. Zong tua pen makaipite in ah amau tua bangmah in ah a sang maw, a thei lo maw, ahih kei leh mipite a khem maw cih khat hi ding hi tua mun ah. In hih mun san ah ei i deih ahih leh Federated Zogam self determination hi. Gentehna tua i ngah zenzen leh pen mi tawh amau i state government, local government in ah, a Chin State kumpi in ah ei tungah hong pia ding hi lo zaw a, hih federal democracy i cih pen mipi tung pan a hi zaw hi. Mipite deihna bangin a kikalsuan ding hi zaw. Zuniam in pen power nei lo hi zaw. Mipi in ah, mipi in power nei hi zaw hi. Hih mun san pen mi tampi takin ah makaite in den a ka cih mah a thei lo maw, ahih kei leh mipite a khem maw ci hi. In federal democracy pen mipi pan a kilam toto, zuniam ah a kilam toto hi a, ei i Satan ding khong pen pat a om peuhmah lo. En pen a kineisa, i neihsa pen ei a hi ziau, en a kila ziau ding ahihna thu pen tuni Zogam TV hong en mimal khat ciat in ah i theih ding kisamsa ing. Tua hi leh Myanmar in ah i lungtup ahi Federated Zogam, Self Determination i ngah kei phial leh zong hih galkapte in ah hong piak theih ahi, direct a hong piak theih ahi, ei state kumpi pan hi lo in ah hong piak theih pen tun Wate khong i a ngai leh Wa Self Administrator ci bang amau tua pen na ngah veve. Tua khit tak ciang ah Self Administrated Zone ci in ah Kokang Self Administration Zone, Kokang ten zong ngah in ah, Palawng ten zong ngah in ah, Pa-U ten zong ngah in, Danu ten zong ngah in ah, Naga ten zong na ngah hi. En tua bang kingah thei hiang. Tutun en pak le hang, i district bang en pak le hang, state pan hong pai hi peuhmah lo hi. I gen nopna, i Federated Zogam i ngah kei phial leh zong tua bangin ah Union panin direct in ah kingah thei ahihna thu pen mipite in zong i theih ding kisamsa hi ing. Kuamah tawh kipawl kul se lo hi, sanggam u le naute, tuni in ah. In i kipawlpihte in ah hong it taktak hi khol lo a, amau a taktakin ci le hang, VP Van Thio in ah Zomi a kici om lo hi ci-in ah hong genkhia. Dr. Lian Mung Sakhong te khawng zong Zomi om lo hi ci hong genkhia. Tuate tawh i kipawl pen amau deihsak hi peuhmah lo a, a taktakin ci le hang, ei thanem tawntung ding, ei pen a ciangciang a, a pawl neu, pawl neu a om ding, tua hi leh amau ni khat ni tak ciang hong nawmvalh ding, tua a deihna uh ahih manin ah, sanggam u le naute, tunin ngaihsun ni. Tunin ah ei teng mah kipawl hut hi. Kihai thutuah hut hi. Hin tua ahih man ei teng kipawl in ah na sem khawm peuh leng kuamah mah in ah ei pen hong susia zo lo ding. Kuamah mah hong susia zo lo ding. Tua ahih tak ciangah ei teng kipawl phot ding, ei teng min phot ding, ei innkuan sung min phot peuh le hang, tua khit tak ciang mi tawh pen kipawl lo ding hi lo a, ei innkuan sung min phot ding. Tua khit tak ciang mi tawh kipawl ding, mi tawh na sem khawm ding hi pan hi. In mihaute in ah inn tengin i om zenzen sangin ah, i om sangin ah, ei mahmah in ah i zawngzong in ah nek ding dawn ding mehlim in, i ne zo kei phial zongin ah, i inn hoih lo sungah ei innkuan mah in ah vaihawm in ah, ei innkuan mah in ah thu vaihawm ding, ei mah in ah thu khensat ding hi le hang, tua pen nop zaw pek ding hi. Sanggam u le naute, kikhangto baih ding, i gam in ah ei Zomite kamphen kul lo teng, Zogam ah a Chin State ah a tam penpen teng kipumkhat lo, tuni ciang i om luailuai pen maizum huai lua hi. Ei teng kipumkhat in ah awkaih khawng tawh kikhen lo a, ei teng kamphen kul lo teng kipumkhat in ah na sem khawm peuh le hang, ni khat ni tak ciangin ah i Zogam pal lun ding hi cih tua tuni a tomno hi teng hong gen suak ni. Nakpi takin lungdam hi. Hei, lungdam mahmah ei, Pu Hau Mung. In ah Zogam Media Online TV, Zogam TV i program pen tua ciang tawh a man ta hi in ah, a tawpna dong hong etsak sanggam u le nau a kuamah peuh tungah lungdam hong ko ung. Zogam TV pen kal nih in khat vei ta, hih bangin ah thusuahna hong nei ding hi ung. Zogam TV panin ah Zomi le Zogam a thupiang, Zomi le Zogamte a dingin ah thuman thutak, mipihte in a thuman thutak mah theih nading deihna tawh hong kibawl ahih manin ah, hih pana kipulak thute pen thuman vive, source kician vive ahihna tua thakin ah khatvei hong gen nuam ing. Thuman na theih nop leh Zogam TV hong en in. I lungdam mahmah hi. Mai zong tha nong piak zel ding uh. Tua Zogam TV panin ah hong gen nuam ung. Na omna ciat uah om nuam leh mangpha.